Auzu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear thoughts of class 10th, Assalamu alaikum to all of you. Dear students, this is the second lecture of this short story titled Bholi. So, dear students, let's start the reading of this story. Her name was Sulekha, but since her childhood, everyone had been calling her Bholi, the simpleton. उसका नाम सलीखा था, लेकिन बचपन से ही सभी उससे भोली यानी कमकल या बद्दू के नाम से पुकारते थे. She was the fourth daughter of नंबरदार रामलाल. ये लड़की नंबरदार रामलाल की चौथी बेटी थी. रामलाल. When she was 10 months old, she had fallen off the cart on her head, and perhaps it had damaged some part of her brain. जब वो 10 माह की थी तो चारपाई पर से सर के बल गिर गई और शायद उससे इस गिरने की वजह से उसके दिमाग के कुछ हिस्से को नुकसान पहुंच गया. That was why she remained a backward child and came to be known as Bholi, the simpleton. यही वजह है, इसी वजह से वो दिमागी तौर पर पिछड़ी रह गई और उससे भोली यानी बुद्धू या कमकल के नाम से बुलाया जाने लगा. At birth, the child was very fair and pretty. पैदाइश के वक्त यानी जन्म लेने के वक्त ये बच्ची बहुत खूबसूरत और गोरी थी. But when she was 2 years old, she had an attack of smallpox. लेकिन जब ये लड़की 2 साल की हुई तो उससे चिचक हो गई यानी चिचक की बीमारी से लग गई. शुतलन हंस बीमारी गई शिकार उम्र was दोहरिश टाटो बचो. Only the eyes were saved, but the entire body was permanently disfigured by deep black pockmarks. इस बीमारी की वजह से चिचक की इस बीमारी की वजह से सिर्फ उसकी आंखें बच सकें, लेकिन सारा बदन चिचक के काले धब्बों से मुस्तकिल तौर पर इस चिचक की बीमारी ने सारे बदन को बदसूरत कर दिया, बदसूरत करके रख दिया, इसकी शक्ल ही बिगाड़ दी. डिसफिगर्ड शक्ल बिगाड़ना या बदसूरत होना. Little Sulekha could not speak till she was 5, and when at last she learned to speak, she stammered. ये जो नन्ही सी बच्ची थी सुलेखा 5 साल की उम्र तक बोलने के काबिल न हो सकी, और जब आखिर उसने बोलना सीख ही लिया तो लकनत सी इसके बोलने में जाहिर होने लगी. फफेर गोयमस रुक लगी कथ करने. एम वक्त बोलन हुश. The other children often made fun of her. इस तरह से जो दूसरे बच्चे वो उसका मजाक उड़ाते थे. And mimicked her. और इसकी नकलें उतारते थे वो दूसरे बच्चे. As a result, she talked very little. इसके नतीजे में ये बहुत कम बोला करती थी. रामलाल had 7 children, 3 sons and 4 daughters. रामलाल की 7 बच्चे थे, जिनमें से 3 लड़के, 3 बेटे और 4 बेटियां थे. And the youngest of them was Bholi. इनमें सबसे छोटी जो थी वो भोली थी. It was a prosperous farmer's household and there was plenty to eat and drink. ये खुशहाल किसान का घर था और खाने पीने की यहाँ बहुतायत थी. All the children except Bholi were healthy and strong.
بولی کے علاوہ باقی سبھی بچے تندرست اور صحت مند تھے. The sons had been sent to the city to study in schools and later in colleges. بیٹوں کو پڑھنے کے لیے پہلے شہر کے اسکولوں میں اور پھر کالجوں میں بھیجا گیا. Of the daughters, Radha, the eldest, had already been married. لڑکیوں میں سے بیٹیوں میں سے سب سے بڑی بیٹی یعنی رادھا اس کی شادی پہلے ہی ہو چکی تھی. The second daughter, Mangla's marriage had also been settled. دوسری بیٹی جس کا نام منگلا تھا اس کی شادی بھی طے کر دی گئی تھی. And when that was done, Ram Lal would think of the child of the third, Champa. اور جب ایسا ہو چکا یعنی دوسری بیٹی منگلا کی شادی بھی طے کر دی گئی تھی اور جب ایسا ہو چکا تو رام لال یعنی جب اس کی شادی دوسری بیٹی کی ہو جاتی تو رام لال اپنی تیسری بیٹی جس کا نام چمپا ہے اس کے بارے میں سوچنے لگا. پھر they were good looking healthy girls and it was not difficult to find bridegrooms for them. وہ سبھی یہ بیٹیاں دیکھنے میں خوبصورت صحت مند لگ رہی تھے اور ان کے لیے دلہے ڈھونڈنا کوئی مشکل نہیں تھا. But Ramlal was worried about Boli. She had neither good looks nor intelligence. لیکن رام لال بولی کے بارے میں پریشان تھا. وہ نہ تو خوبصورت تھی اور نہ ہی عقل مند تھی. بولی was 7 years old when Mangla was married. جب منگلا کی شادی ہوتی ہے تو بولی اس وقت 7 سال کی تھی. The same year a primary school for girls was opened in the village. اسی سال ان کے گاؤں میں لڑکیوں کے لیے ایک پرائمری اسکول کھولا گیا. The تحصیلدار صاحب came to perform its opening ceremony. تحصیلدار صاحب اس اسکول کی افتتاحی تقریب کے لیے آئے. He said to رام لال تو انہوں نے رام لال سے کہا As a servant official, you are the representative of the government in the village and so you must set an example to the villagers. تو تحصیلدار نے رام لال سے کہا تم محکمہ مال کے کارندے کے طور پر ایک سرکاری ملازم کے طور پر سرکار کے نمائندے ہو اور اس لیے تمہیں گاؤں والوں کے سامنے ایک مثال قائم کرنی چاہیے. You must send your daughters to school. تمہیں اپنی بیٹیوں کو بھی اسکول ضرور بھیجنا چاہیے. تو پیارے طلباء و طالبات آج کے اس لیکچر میں ہم اتنے پر اکتفا کرتے ہیں. تو اگلے والے لیکچر میں ہم اس سے آگے پڑھیں گے اور بھرپور سمجھنے کی بھی کوشش کروائیں گے آپ لوگوں کو. تو پیارے بچوں تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.